Tini bo oro jesa phano wngwi tong phaikha. TSP Tripura State Land Pali kangnai. Tebo kangnai. Within this one no ang sao tei kaisa, tei kaisa onek kisu dol kakai thangano, nosto wng thangano. Tamni hwnkhe o Tipra Motha agini sai mankha ro. Oro rajtantro kayam khainani masa ro. Bini je boni kokno phiroknai borok wngkha bo, abo hai khe jekhe phano abo yakung tola kaphigwi tongwi, jekhe phano borok ma kutungnai jatono. Abono no subdued khlaio no. Tiprasani political uru muru wngmani asol je English bai khe root cause, root cause ba yarwng, yaphang yarwng tamo, abono ang kaham khe study khlaikha. Ang tini Hirendra Kumar Sur swimani choturtho law hor porjonto nono boi hinana boi, boi kwrwi mukhosto sawan sawano. Ebong Harinath kaisa boi swiman bo ang tubkha oro bo. Je bini o boi swimani bo ang compare khainani naikha. Mokha Harinath swiman boi. Boro swikha boini bo The Gospel of Royal Dynasty of Tripura. Ha, Rajader Gupto, mane huijak koktam tong. Even kaisa omo bo tukha, mo hwnkhe je oro 1903 ni simi, 1903 ni simi, 1949 tinta raja chalokmani bahai khe chalok kha, oro don tongo, o boini bumung khai Tripura State Gazette Songkolon. Oro Bangla bai Sikha Odhikar Tripura. Borok publication khlaikha. Hwnkhe obo hwnkhe Rajmalani Hirendra Kumar swichama prothom lohor. Omo khai ditiyo lohor. Omo khai titiyo lohor. Omo khai choturtho lohor. Omo hai khe o boi rokno tini kitsa ma phunukha norok oro twi baksa baksa no. Tei kaisa boi tongo oro hwnkhe khoroksa bo se Desh Bibhager Bharoter Ongibhut Montri Sabha Bihin o Prothom Montri Sabha Gan Rajyo. Oborok jotino bekhari thangkhe onek somoi kwbang nao. Anyway, ang tini sanai maka mo se Tripura ni political oro o 1952 ni simi 2019 jora state assembly ni election tai Lok Sabha election last 2019 ma jora anthani jotono tinte volume boi tongo. Bo prarthi bwswk mankha, bo sorkar buphuru phaikha, abo hai khe Tripura o bo 1952 ni simi sabo sabo MP wngkha, ang o motamuti 2000 jorani. Tei bisingno phunukmano, paisingno phunukmano khe onek somoi kwbang. Hwnkhe aboni bagwi chwngbo saimanba 2000 ni pore hwnkhe sab sabo abo mukhosto saithamano. Hwnkhe omorok chwng laibuma mani tamba laibuma ma chwng sina nango. Hwnkhe Tripura ni tak Tiprasa rokno obo je English bai khe abo tam hin instability. Instability chini social, political tei chini je culture tamni omo hai wng tongkha. Aboni main karon tam, reason tamo? Chwng tini je Kokborok Roman script salaiwi ma tonglaima tamo karon? Aborok jotono tini ang khobwino motamuti norok bai o srekha tei o channel ni bisingtwi o chini hani Tiprasa rok bo jora sigito youth generation rok soi soi dophano hamjagwi uansugwi chini dophani problem bai khe solve nai ba chini dophani jwngjal bai khe abono swnam swmai manai hinwi uansuk tongnai rok bai ang borokno share khaina naio. Aboni bisingo jora jora hai blind supporter khlai one side khai tongnai rok kaisa amo hai borok rok bai tang borokno omono borok pobo khobo khna glak. Borok khai just ani mangpili nuk khe borok comment hai khai rwano abo khaitun. Hwnkhe abo borok khaiman ba kunu yato borok khainai abo ang saimano abo hai kwbangma khai tong ba. Kubui kokno sai tong ba ang bai tini boi phunugo. Tamni hwnkhe ang ani ichhai sai tongmaya. Phaidi chwng sai mano, Tripura ni o tabuk tangwi situation. Chwng nukha Tripura Motha agi bo part part khlaiwi BJP baksa thang tongo, oyang boyang thang tongo. Hwnkhe tabuk baksa chwng nukha Congress o bo thangkha recently Tripura Mothani. Hwnkhe tabuk kwtal khe kaisa je branch da hwnani na bongni section da hwnani na kaisa bongni alliance party da hwnani Tripura Land State Party. Aboni founder chairman hwnkhe to, president khe saimano chini borom gwnang ex education EM, presently khe honorable MLA Chittaranjan Debbarma, bo kaisa ex TCS officer bo. Hwnkhe bo tabuk MLA, tamo ekta gupto karonwi bo tabuk bo le ah jaga nukjayawi convener hinwi chini borom gwnang borok khoroktham khorokbrwi nukjak laiwi borok bo tabuk je Tiprasa no hal hokikot separate state no romna hinwi borok bo yachak laijak kha, bongni bepar o ang bo sanai maya. Tiprasa ni omo wngmani main reason karon khe asole chwng nugo. Phaisdi puila swkang se jekunu jatini kaisa basa tongo. Tripura o kono dino chwng sai tongo chini raksa 184 jon chwng tini onek somoi chwng borai khe kok salaio ba onek kisu kok kotor kotor salaio. Phiya ang oro nukmani abo chini bagwi o Rajmala o chaita volume pori naimani pore ba o Tripura State Gazette songkolon nainaimani yagulo ang nukha je even abo simiya agi rajani amalni coin rok anthani kwrwi phano koyekjon rogo thangwi naikha aro ro English khe inscription ba hino rota swijak tongma rok. Kunu dino phano Kokborok bai kaisa proman kwrwi. Devanagari. Last o khe Bangla. Raja Bir Bikram jora khai chwng nukha aro rokni stamp rok khoksa rokni ang abo tabuk proman ni mano dolil rok anthani ang kwbangma borok thani anthani borok phunuk phaikha. Nangphuru borok teisa phunuknai. Aro jotono Bangla bai. Kokborok bai kaisa phano notification jari khaijak ei je ei Tripura State Gazette songkolono. Kaisa kaisa jotono page pori thangkha oro kaisa phano Kokborok bai sajak circular rijak kaisa kwrwi. Hwnkhe chwng tini nukha oro kaisa khub uanama singcha norok saimano Hostinapur. Mahabharata norok Hostinapur purbo kebo sai man sai miya. Ang oro nukha Hostinapur hinwi swijak tongo. Orthat chini raja je Hostinapur hinwi tangwi swikha hwnmani abo agi Mahabharat ni kok thai abo. Hwnkhe je oro wngkha porima bai o Rajmala ni bai je Harinath Debbarma swimani The Gospel of Royal Dynasty of Tripura hinwi ang abono pori naimani bai o boi pori naima bai joto mil naimani asole chini je raja rok jemon Iran Tehran phaiwi Arya bongso rok India no dokhol khaiwi jemon sason khlai phaikha. Aboni swkang chwng sai mano je phaikha ulo Mughal Samrat, ha, Mughal Samrat rok thuruksa rok phaiwi borok bo omo hai kheno Bharat borso sason khlai phaikha. Thik omo hai kheno kaisa sason khainai gusti amtwi hai kaisa agi rajan jora ba. Tini borok phaite, phaite, phaite tini o Bodoland, tini Dimasa, omo hai khe Jaintia Hills, Jaintia rok bo raja tongo. Hwnkhe omo hai khe kwbangma Dimasa rok raja tongo. Omo hai khe phaite, phaite norok bo sai mano Mahabharat Ramayan korok Hiramba raja, Hiramba Rakos mani. Chwng sai mano abo o Dimasa aroni itihas no Hiramba ni kok swijak tongo. Hwnkhe anyway ang ta sanai mang, I am not historian. Ang tini o kokno tang sanai khe chini Tiprasani problem omo Bharat bai hamani swkangno o dophani omo hai khe swraimung bo problem obo habya. Abo ageno hap paigra kha. Ageno hapkha. Raja rok thani borok Kokborok kunu dino Raj Sabha porichalona Kokborok bai swijak tongo hwnwi khe bo proman phairi khe phairi phaido ang bono loge loge no 5000 taka rw puroskar. Hwnkhe ang aphuru dophani thani ang nakar sanai sai rwno ao hwnwi ang thani obo hai lekok taithoba ang sakha hwnwi. Ang je naimani ang taithoba mote hwnkhe Kokborok bai kaisa phano prosasono order khaijak abo hai kunu kwrwi. Hwnkhe sob somoino borok Shillong o waisa tongo, Shillong Castle o tongo, kuno somoio tongo Kolkata. Tabuk bo Kolkata nok tongo. Hwnkhe abo borok sason khlai thangkha. Phiyaba oro hani bwsarok, orthat je Bhumi Putro, je o hani bumung kha Tripura. Tripura, Trilochon Tripura, samai asole twi buphra Tripura, jekono karone wngkha, hwnkhe o Tiprasa, orthat chwng tabuk je oro maximum oro je Bhumi Putro. Phiyaba baksa baksa sao 19 dopha o hani Bhumi Putro no saman abo bo wrong, bongthani ba bo wrong concept. Abo tribal hwnwi kaisa Tripura ni je scheduled tribes, jara lekhajaknai no 19 tribal no Bhumi Putro no sama abo sompurno incorrect English bai khai. Mane abo sothik ya, Bangla khe sothik ya, abo kubui ya. Tamni hwnkha khe chwng sai mano, Kukiland, Mizoland, Mizo Hills, Naga Hills, Mikir Hills, omo hai kwbangma hills tongo, Tripura bagwi hills. Hwnkhe abo kaisa jotono history tongo, anthani kwrwng ya. Sixth Schedule ni history boi anthani tongo. Ang jotono porinai kha motamuti, tabuk ang phunuk rwmano. Ha, hwnkhe joto toitho porinai mani asole chini Tripura ni raja rok. Raj poribaro je o secretariat ni tabuk ma hai. Secretariat o je prosason chaloknai rok, ma hai abo hai rajani aro je prosason chaloknai rok, 99% no borok phatar hani borok. Lastly nukha sabo je ang joro oro tinta je jug nukmani ei je Tripura State Gazette songkolon. Tin rajani oro tongo. 1903 ni se 1949. Oro srai srai nukha, oro kaisa phano prosasonni pradhan montri, homok montri, mane maximum je tongnai rok jotono phatar hani wanjwi rok, British Bengal ni borok oro phaiwi prosason chalogo. Aboni karone no tini jokhon Bharat bai hapkha, a somoi bo agreement khaiphuru, je agreement Constituent Assembly ni member wngnai Girija Shankar Guha, ang agi bo saka, aphuru bo chini barrister wngkha tongo, Rajbongso wngkha tongo, Kumar Lalit Thakur, Lalit Mohan Debbarma barrister bo tongo. Kintu bo hai borokno rwyawi samno rikha hwnkhe boni wanjwi jehetu Pradhan Mantri ko AB ko SB Mukherjee songrok, tini AB Chatterjee saimano chwng. Hwnkhe chwng aboni pore teibo swkang rok chwng naikha khe jotono anthano oro bumung tongo, ei je Tripura State Gazette songkolono. Hwnkhe tini abo hai khe borok Tripura ni bebak nari nokhotro hinwi hima hai. O wansa kok bai nari nokhotro. Hwnkhe abo haino borok Tripura ni oro je raja rokni borok jotono saimano. Hwnkhe tini raj poribar rok borok bong culture asol je mother tongue borok Kokborok no gurutto liya. Aboni bagwi chwng tini chini matri bhasha sikhani bagwi chwng tabuk dabi khlailai takbo. Bharat borso omo hai jati kaisa phano tabuk tai kwrwi kha. Chini Kokborok je valueless, royal family, Kokborok maya. Abo khub mwnwi kothok. Even tak Shillong o thangnai di, Kolkata thangnai je Tiprasa kwbangma no o raja rok beton rwui tlangwi tonwi bo Kokborok sanai mamang si, pahani mamang si. Kintu borok raj poribar kundino Kokborok swrwngnai, borok Kokborok khai sana, Kokborok language no gurutto ya. Oroni o bwsarok bo raj poribar kundin gurutto ya. Abo khe toitho bai se ang sai tongo. Obo ani bektigoto kok ya. Tabuk Pradyut Kishore ni kok phaisino. Pradyut Kishore je Tipra Mothani chairman. Pradyut Kishore ji bobo haino hai tabuk phaikha Tiprasarokno ure ese joriye borsa. Bo tabuk saka 75 sal, 77 sal Tripura, Tiprasa kun leader kwrwi, custom khainai kwrwi kha, nainai kwrwi kha, naikolnai kwrwi kha. Bo tabuk Tiprasa bagwi morega to morega, jitega to jitega, korega to korega. Bas. Hindi to kaham no kaphaka. Kokborok to maya bo. Hwnkhe no o Tiprasa rok bo ao. Aswk bisini. Omo hai wngmani asol background history saimaya ba. Saimankha je torwi logwi ang niji bo puila swkang. Kaham sare toitho pori aphuru. Joto dusher dus Dosrot Deb no mangsi dus hinwi tongo agi. Karon chini ancholik party khaina leader rok aphuru toitho kaham khe pori angwi Dosrot Deb se o Bangladesh refugee punobason chai hin dabi khlai samani. Ang takswk jora kuno wanjwi boi simani je refugee punobason chai hinwi, orthat je Biswambhar Nomo thwiphuru andolon phuru bo Dosrot Deb aro achukjak kwrwi. 1952 sono je o Durgabari bwskango je Biswambhar Nomo thwiphuru, aphuru Dosrot Deb no kuno dino bo bosok sok tong kwrwi, bo kwrwi. Abo wansa Kolkata ni buddhijibi rok bai, oro Tripura ni wansa Bangladesh phainai rok borok saka, joto jaga no all India yang purbo poschim Punjab, purbo Punjab ni meeting lai tongkha. Aboni bagwi phaidi chwng tabuk, o tangwi Tripura o khai wngya hinwi Poschim Bongo ni borok rok phaio. Anthani boi tongo, nangkha tikhlai beno. Poschim Bongo ni buddhijibi rok phaiwi norok borok kaisa Punobason committee khadi. Hwnkhe aboni bagwi Punobason committee khawi borok andolon susona khlaikha. Kok khai Dosrot Deb aphuru defense rimaliya. Aboni karon tamo hwnkhe bini ukologo nang tongnai tongo. Amo hai tabuk jemon nanglai tongma hai. Ang nukha je borok ni thani ang onek kisu toitho nakha, o borok rok no kintu Dosrot Deb no communist sanai borok si. Dosrot Deb asole Khowai pori tongphuru khe bo Jadu Prasanna Bhattacharjee bini sotro sai bo Congress se ba aphuru khai tongmani. Khowai ni Jadu Prasanna Bhattacharjee thangnai di tabuk je office, SDM office gana o, tabuk khai District Session Judge office gana o Jadu Prasanna Bhattacharjee agi Congress ni neta tongmani ebong Congress ni sabhapati rok tonglangkha bo. Hwnkhe a Jadu Prasanna Bhattacharjee bai agi Dosrot Deb khub close friend hai khe tongwi bobo Congress tongma se. Sese meso Khowai o thangwi ei je CPI ni ogur, communist khlainai ogur, tai kwbangma buddhijibi rok thangwi bono Dosrot no kaisa sahos gwnang, talent gwnang hwnwi Communist Party o borok jorito khlai kha, aswk se kok. Ya khai puila se Communist Party khai abo norok sai mano. Puila se khai Jono Sikha Andolon, 1945 o. Jono Sikha Andolon sai mani khe main khai nai nai kha kubui kubui kokno chini raja rok sothik babe chini kami oncholo school kaham kaham khulok ya. Hingkhe sese meso last paithakni raja Bir Bikrom, bo phai bo nukha sai mankha, western country bo berai sai mankha, na nijini jatino hinwi ang jokhon ang to Tiprasa bai se raja, ang to Tiprasa se raja, hingkhe o jatino se ang tabuk omo hai khe joni khiklai tongkha, kun din develop maya hinwi bo aphuru se sai manwi se bo koyekta Umakanto hai rok ba Koilanpur ba Khowai hai jaga rogo aphuru sadharon senior basic primary level amo hai khe English medium school khuluk aphuru koyekta jaga o. Hingkai tabuk Dosrot Deb song jokhon andolon khlaikha borok 1945 o 300 ni upor hinwi borok je sama jaga Nilmoni Doctor Sima o apni sao abo hai wngkha. Hingkai tabuk ang o kokno tangwi aswk sai tongkha hingke chini dape dape ma step by step rajani amalo chini je o Tripura hani chini Tiprasani odhikar already chwng aphuru bo second class nagorik se rajani amalo. Rajani amalo chini Tiprasa rok kunu dino sonman manya. Koina khangwi kaijago. Thangwi nogo dogo jur julum khai khul pat sipingni jora thumrio. Aboni pore jondri rajani kok khwnaya hwnkhe dondo khlaio, bwtharo. Abo kwbangma itihas tongo. O amalni hoiteno borok o Tripura raja rok aboino wanjwini kwbangma boyos se tong Tripura raja Soirachari tei Doityo hinwi swijak tongo. Abono chwng oswikar khai manya, abo Rajmala bo tongo. Hinkhe aboni bagwi ang tak sanai ma khe, kwbangma tabuk to chini o jorao je Pradyut ji, Royal Sian bo tabuk bo Tiprasani ang bubagra hinwi phaijak kha. Kokborok bai bubagra thepawi. Hingkhe gonotontro to bubagrani rajani kunu tai abo affiliated ya ba recognize bo ya, abo kunu entitled khai manya. That is, tini bo jokhon Tiprasano problem phaimani, asole bo from the beginning, tini first Tripura phaimani bo o Tiprasano mwthangnani bo phaiya. Bo Tripura o political kamani kaman tam kai kai phai. Bongni chira chorito buma bupha Congress khlaio. Congress khlaisi bo Tripura phaio. Tini ani mo kokno jodi no kebo kubui da kubui ya phirok tun. Bo Tripura Congress, Pradesh Congress ni thangwi Rajiv Gandhi song bai Sonia Gandhi song rok bai thangwi Tripura o Congress ni hal hokikot tribal wng bisi hamya hinwi aphuru Pradyut ji no tabuk kaisa Royal Sian hinwi dam rwui borokno bono kaisa All India General Secretary hinwi rohorwi aphuru Sikkim bai tei kaisa Goa da bo duitani ekta in charge kha bo wngtoro. Hinkhe bo to political gonotontro bo khaimaya ang sao. Bo jesa sa chini borok sai tongo asalai khaimaya. Bini je rajnoitik o je 2-2.5 bosoro koidin or Tripura tongkha, koidin tongkha abo diary khulogwi tihai tondi. Bo dino phai khe taisa bo din kiphil kar, kaisa khoroksa se khainaila. Sob somoi no 12 maso borok Tripura o hardly tongkha kai 3 hoite 4 mas se. Orthat two third, one third borok sob somoi absent. Tin bage ek bag bo present tongnai tei dui bag no kwrwi, orthat 12 maso 8 mas no baire tongnai, kento oro 4 mas Tripura ni bagwi hoito phai phaiwi thang phainai. Abono bongni buma bupha song baptino. Hwnkhe buma bo sao je 75 bosoro Tiprasani kunu leader bo kwrwi, kustam kwrwi, disa, mane disahin hinwi bo sapaikha. Tiprasarokno abo Tiprasa je aswk thwikha, aswk khe choba khlaibo thwikha, bibinno choba khlaibo, silaini choba khlaibo khlaikha, sengkrak nagi choba khlaikha, aborokno bo itihas kichu siya bo. Bo Tripura itihas kichu bo siya. A kok tini kok bo saka tau Lok Sabha ni West Tripura ni MP tei Central ni State Minister Protima Bhowmik saka Tripura bare mein kuch nahi janta hai Pradyut ji hinwi saka bo. Abo bobo khnajak bo sijak. Even bono Subal Bhowmik to batpar wngkha hwn sao. Hwnkhe abo chini Tiprasa rok abo no nuk sai manya. A Subal Bhowmik no thangwi bini nok to wngkha no wahan phalma chomani gana no. Hwnkhe bono kebo thaisa bo kunu sasai khe rakha sai manya. Chwng bai chwng khe tabuk saka kai to kubui no saka kai tang sinai. Chwng bai chwng khe bono nailai sinai hin sao. Itihas sidi, tini 80 soni danga o, tini ang swngo, borom gwnang Bijoy Rangkhol, tabuk Tipra Mothani chairman sori tongo. Bobo kaisa tabuk ang uanakha, bwtwi hwnwi soi tini bini kaisa soi signature ang nukha. Bo je working committee khaimani signature rijak, bongni register o sab bumung tongmani wngkha, bongno abo teisa je annual conference khlaiwi Bijoy Rangkholno rikha hwnwi borok resolution no khlaikha, bobo tabuk illegal se tong tong laro. Aini mokolo khe chini Bijoy Rangkhol sab, Bharat president hwnwi bo soi rimaya. Bongni register o to Runel Debbarma se president ble. Hwnkhe omo haino chini thani chera eko sadharon siya rokno chwng sotono kanama si khelao khaimang khaimang swlai rikha. Tini sobse ang uanao je Pradyut Kishore, bo phai sabai kha tamo Tiprasa wngkha leader kwrwi. Tini ADC Sixth Schedule santwi je bui aswk thilai phaikha, bo 1967 o ang bo achai kho, bo bo achai kho. Bo bai khe saka Tripura achai hwnwi. Tini borom gwnang Samaj Charan Tripura. Tini Harinath Debbarma tabuk thwiya tongkho. Tini Nagendra Jamatia thwi thangkha borom gwnang so. Tai chini Drau Kumar, borom gwnang Drau Kumar Jamatia thwikha. Omo hai tai tini Roti Mohan Jamatia borom gwnang. Bo totong bo thwikha ang saimaya kintu. Taboni pore chwng saimano Sorol Podo Jamatia songrok. So many name. Aboni bisingo student organization o chwng saimano Sukumoy Debbarma, 80 son danga kokjaphuru silaini guli awas wng khwnai tong khundun baithang. B.Com pass khlaijak. Tini Pradyut ji saka, o Tripura State Plan Party rokno sukite kwrwi omo kwrwi saka, saimaya bo bwswk degree najak. Hwnkhe ang saimaya. Hwnkhe Sukumoy a somoi se B.Com pass. A somoyo TSF ni founder president Sukumoy Debbarma, bini para Gita, Uttor Gilatori. Hwnkhe tini omo hai khe je kwbangma bumang sanaiya. Omo hai, ei je chini thwilangkha wngkha Debabrata Koloi, chini takhuk okra Debabrata Koloi songrok, tini Biswa Debbarma songrok, kaijak langliya, kaisa kaisa sacrifice khlaiwi o dophani bagwi kok sai thangmani. Abo khe kwswrwi kha phun, bo simi si leader wngwi ta hothat koriya, o nokha sakani balloon kwlaima hai kwlai rw phaikha, rocket kwlai rw phaima khe, hwnkhe bo simi si Tiprasa leader wng thangkha. Ang swngo bo je kok samantwi bini buma bupha bo opomani khlaikha bo aphuru. Bini bupha buphuru bo MP wngkha khwnai nang chini borok bo. Khud Lok Sabha, 1967 o jokhon Lok Sabha rong phuru, Poschim Tripura khe Jayanta Kumar Chaudhary, Congress wngo, bo khe aphuru Purbo Tripura bo, bo Congress ni no, bo aphuru Kirit Bikram Debbarma, aphuru bo 71, orthat bini tenure, 67, 68, 69, 70, 71, 5 years bo MP chakha. Aphuru bo Tiprasa ni bagwi not a single Bangladesh phaikha hwnwi aphuru purnango rajyo rijak kho a somoyo. Bo parliament o bwsai jodino o dophani bagwi jodi uansukma kaham khe bo sai mankhumu je ani Tripura, ani ama agreement khaima pore omo hai khe Bangla refugee phaikha, abo chini political rights no omo hai khe je 1941 ni orthat last pre-merger settler rajani somoi je ani hao tongnai o borokni je sajatini phang tei bono political right omo hai khe assembly seat rijak tongni bo sawi purnango rajyo no bui bo dabi khaima, khaima kwrwi. Khaima kwrwi. Ampore bo six. Taisa bo jaga 77 taisa bo MP wngjak kha. 80 son danga o hwnkhe boni period paile drop si. Bo somoyo jekono karonwi wngkha bai thangkha. Aphuru vote wngo 6 tarik March bai 20 tarik March 1977 o. Bo aphuru MP wngkha Congress ni wngwi. Hwnkhe Poschim Tripura kaisa paikha, hwnkhe aphuru khe Biren Dotto. Purbo Tripura bo bai khe paikha, male Tiprasa rok hamjago, bono vote rikha, bo pass wngkha. 80 son danga o ekta single kok saya, even tabuk Pabitra Bhakti Jamatia borom gwnang jwk, chini borom gwnang Nagendra Jamatia ni bihik songrok, ta Harinath Babu ni bihik tabo Basi Kripa song chini borom gwnang jwk sungwi naidi borokno thangnai rokno. Borok Indira Gandhi malai thangphuru sabo tlangkha bongno. Aphuru na Kirit Bikram tlango, na Bibhu Devi tlango. Tlangya borokno. Sabo tlang. Onurupa Mukherjee. Mukherjee mane Debbarma tongmani o jagi tabo Adibasi Mahila Samiti hinwi siri rija. Aboni founder bini bwsai Mukherjee hwnkhe Onurupa Debbarma Mukherjee. Bo se tlango. Anyway, abo hai khe tini a thangjaokha, bo 80 jora dangani 2-2.5 mas swkangno aphuru bo MP ni election wngwi bo chenwi hwnkhaino aphuru o somoyo khe CPM ni dangani somoi khe Ajoy Biswas bai Bajobon Reang MP Tripura ni a somoyo. Hwnkhe borokni kokto saising lab kwrwi. Hwnkhe aboni pore haino hai 84 o aphuru Ajoy Biswas bai Bajobon Reang borok MP wngkha. Nobom ba ninth Lok Sabha election o haino hai parliamentary election o sab sab wngjak kha. Aphuru bo haino hai chini je Kirit Bikram three terms ni bagwi aphuru bo teisa titiyo bar bo aro MP wngkha. Bo aphuru bwswk jora tongkha, 91 jora tongkha. Orthat jekunu karon VP Singh sorkar tikile ang baithangwi teisa interim vote wng mankha pura ngo Rashtrapati sason hai wngwi baithangkha ta parliament. Mane majority phunukmaliya wngwi. Hingkhe aboni pore khaino boni MP wngmani pore khe next 91 o jokhon buphuru kheno chini je tabuk Pradyut ji ni buma tabuk kwthang tongkhu, bo aphuru Purbo Tripura o Congress ni wngwi pass wngkha, MP wngkha bo khe 1996 orthat 91 tei 96 jora tei full terms bo MP chakha. Ang tabuk o kokno tangsa. Tini Raj poribar ni hoite kaisa phano thangwi Delhi o parliament o swk bosor sujung mankha, borok sama kwrwi ble. Tripura ni je omo hai khe chini rajtantro mutingwi thangkha, chwng taro agreement ma pore mwswk phai chwng tabuk chini hao muting thangkha, ebong Sixth Schedule je dabi khaimani abo chini thani abo kaisa compromisable issue se ang sao. Tini tamni bagwi hwnkhe tini Bangla hani norok toitho bai se ang sao. Jokhon 1947 Bharat bai jokhon instrument accession wngmani pore hai tei no Tripura o bo bosoro bwswk phaikha ang tini haino teisa sabina muchungo. Tamni hwnkhe chini borok rok wngkha sudu bukhuk bai simi sao. Bo bosoro bwswk phaikha bwtwi refugee phaio hano ma phaikha abo ang kisa abo haino hai teisa sai khwnarnai naidi norok. Bwswk khe chini Tripura o hano borok chengra hai khe nakha kolom bai kagoj bai chwng abono chini borok saimaya. Sudu matro tabuk raja, raja, raja hinwi jiti bo raja khe thwisi mano I love bubagra pho. Oh, khna adaisina muchungliya ang. Khwnadi tabuk. 1947 o 8124 jona refugee phaikha. 1948 o 9554. 1949 o phaikha puila swkang Bharat bai chukti wngma ghosona khaimani swkang 10,575. Phiya ba jokhon chukti khna, chukti wngkha khna kaino o 15 October ni pore hwnkhe waisa 67,151 wngkha. 1950 o khe waisa 1,84,000 phaikha waisa baino. 1951 khe 23,300. Hwnkhe 1952 o khe 80,000. Eka 53 no 3200, 1954 o khe 4700, 1955 khe 17,500, 1956 khe 57,700. Hwnkhe 1957, 1958 o khe 3600. Aboni pore je kwcharo prochur phaikha, aphuru khe India government rok jokhon parliament o tisakha na Tripura ni aroni imbalance khe aro Bhumiputra kwmai thang nangkha aphuru. Abo hai tongphuru kento phailai tongo aphuru bo. Aphuru prai 2 lokho, 2.5 lokho kasa kasi phaikha a somoyo. Bongni wanjwi rok sima jaga so. Anyway, abono ang tabuk rwngya. Abono 64 phaikha 1,03,340 jona. Ang pore 65 o 12,573. Kara aphuru teisa government open khe rwkha teisa. Hwnkhe abo hai khe mang total je borokni wngkha ma ako bai mane 9,70,129 jon 1971 jora. A je refugee phainai bai bwsa bai bwtwi bai variation khlaiwi tini phaiwi jokhon 1972 o punango rajyo manphuru borokno 37 ta seat manthaka Bangladesh ni phainai rok se. Bongni favour o 37 ta seat saita rijak, chwngno khe 17 ta rikha. Hwnkhe agi je pre-merger tongnai rok borok soita. Hwnkhe borok phaiya hwnkha khe chwng bwswk mana tongmani norok naisidi. Tini oro jonogon rok sikito buddhijibi hinwi ora degree kotor kotor twilaiwi kok kotor kotor sai tongnai rok. Ha, Agartala dalan kuchuk kuchuk tongnai sikito buddhijibi hinwi TV gana o tongwi remote yago twi tongnai rok uansugwi naisidi tabuk. Ang o toitho bai sai tongo. Oro borok no hakha Census of India 1991 number tongo, jotono tongo, oro jotono hakha. Joto government ni oro bo toitho bwswk no hakha. Even oro last o kok no ang sana muchungo. Oro Demographic Profile of Tripura, A Hidden Fact by Doctor Mohan Debbarma, Lecturer, Department of Philosophy, tabuk Head of the Department Philosophy, Tripura University. Bini boi ni toitho pono naharkha. Bwswk tarik bo publish khaikha, 26 tarik December 2003 o. Hwnkhe 14 tarik, 1413 Tripura era o. Bwswk page o 135, table number 6. Ang obo bo jotono mention khairok takhurok bukhurok. Tango kok sa. Tini Pradyut ji, ang agi bo saka, tini bo sanai, norok jara naslai, Jisu bo naslai, ang sai tongo. Ang ekmatro God no simi se kubui no sana bagwi ang God creator God no simi se ang fear khlaisio. Ang saimankha o ha-o jotono kok kaham kaham saui, soi sompoti khlai Agartala no huk khainani abo bai mangsa objective tilai tongo. Maximum 3 hoite 5% bara kwrwi. Jeswk pha sori kwlwi le kok sai tongnai, kintu Agartala nok huk khlaiwi ulo khe session tamo kha, wansa rokno kirijak khe ulo khe mix culture wngwi, hwnkhe borok tei wansani nijini original issue no porjonto sarakliya tabuk. Tabuk jara separate sannai tongnai rok, dabi khainai rok, kwtal kwtal party asnai rok, borok jotono abo Agartala o nok huk gwnang mamang se leader rok. Borok tamo compromisable. Hwnkhe borok Agartala tong kol kobja khe kisa sigi tongkha, advance wngkha, nok huk dalan pakan malik wngbaikha. Borok tabuk separate se sanlaiwi haino hai Tiprasa trouble khainai tong. Ang sanai o, the Greater Tipraland bo Article 2(3) sanai, tini je Tipra Motha, ha, Tipra Motha je chini wngkha saitonai rok, norok bo jotono, norok Bangladesh ni dalal o se tabuk bo himlai tongkhu. Wansukdi thutri chatwi kubui da hinwi. Tripura ha Bharat bai agreement khaijak phuru Bangladesh ni wansa phainani rule khainani sijak to tong. Chukti o phunugwi phaidi norok proman. Jara Tipra Mothani sikito hinwi jara ekdom phat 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 khai salai tongnai. Yo YTF ni rok jesa rok phano bwrwi phano phaidi norok ang bai debate khainani. Nongthan tam thaito proof tong. Soi soi lekha pora degree wng phaikha simiya. Norok hai degree gwnang bui tei doctorate triple MA porjonto tongo. Kuno toithoi siya, kusam siya, hai kasuk kubui humki hujjuti mafia khlaiwi toklai tonglaimani tam karon? Ha? Chwng kendro CPM ni birod buya, Congress ni birod buya, BJP ni birod buya khai chwng tabuk, omo hai khe chwng tabuk chini je asol fundamental right twi chwng challenge khaina nangmani. Kisu borok ano somaj khaio. Ang bwskango nukha ta comment khai tam hinwi. O wngkha, eko phaikha, media ni master phaikha bo. Mane ang kutulia nogo simi khe, are nwng media master sai tongmani field o ongkhornani moto situation se khaiya nwng saijaman. Referee bai bulai tongo. Tabuk Patal Koina khe joto dusher dus. Patal Koina pokhe sao sao, Patal Koina ang hamjagwi sama buya. Kubui kokno sao. Ang nukha Patal Koina sese mese taka ha thumwi benga agi korok se doi phalnai rok gola rujutwi rujutwi bono ang nukha. Bo hai khe saimiya bini wngkha bo bohorupi bo tao khai aro thangwi siri khor tongkha chini ha chini sason tam tam hwnwi. Hwnkhe ta Bharat borsoni kaisa borok integrity wngkha khaina phu nok tangna hwnwi ha nogo nogo thangwi na halai tongkha. Do kaham kok. BJP Tiprasa rok khaiwi o Tiprasa rok permanent somodan lama tongkhai khlai tongdi norok abo ani kunu apotti kwrwi. Phiya ba ani le ang le swraisa o Tiprasa new generation record khaina rwdi salsa. मैं रहो ना रहो, एक दिन आप याद करना पड़ेगा। मैं रहो ना रहो, एक दिन याद करना पड़ेगा। BJP APL BPL chalu khaini saba ST no sakomana bagwi sinai tongkhu. Abono se belai khe hamjago. Joto nai tabuk minority tai chini ST TST rok bagwi jotono hamya India ni jotono policy wngkha wngkha si RSS led di BJP sorkar si. Ang abo jara BJP khainai sotorkar o. Wngkha tini BJP khainai rok saka BJP khlai khe gwnang chwng chanai. Tini bahai khe usang kha ang swkang sai rokha. Miya da salsa swkang kai tini wansa Samrat Rai hinwi Congress rok Tiprasa no Congress o tubuna bagwi policy khlai Sudhir Rai Barman dagi rok kana. ST corporation, age ST welfare director office o phailai andolon khaima nukha ble. Ang abo aswkang sai paikha. Je tini saka gwnang, gwnang, gwnang Tiprasa BJP khe gwnang khaina chwng nogo, nogo har ghar, har ghar tiranga, har ghar wngkha Azadi ka Amrit. Khajan takhuk bukhurok. Norok tini je Congress khai, eka BJP khainai rok. Hwnkhe tamungwi nini eko Tiprasa scholarship rok kai tang maya. Kono office pas kaham cholojak kwrwi thangnai tabuk. Na ST corporation nini aro loan ni beparo thangnai je kono jaga phano kaisa smooth office o se chalaiya je kono tribal ni welfare ni beparo. Buinle cholin tongo. HC rokni jesa rok gari gura jesa hwnkhe jotono choli thango, kendo nini ST ni kai kunu bo kwrwi. Tabuk ST corporation kun chairman khajak kwrwi. Who is the chairman? Ang saimiya. Ang tini ani saka srai srai kok o dophan thani ancholik party nango, abo ang srai sok. Kento tabuk je ancholik party tongma obo jotono buja pora. Ang obo sabo Pradyut ji bojo phai phai eko muthung thang paiton. O Dhumketu ni age kha tongo. 6 mase ekbar. Dhumketu phai nukjagwi jilik samo mahai phaio thango. Omo bai dophano mwrwk manya. Ha? Chwng nuknai ble. Tabuk Tripura State Land Party hinwi kaisa ma bwrwi ma pha ongkhor thama bai bo aboni tej bai uri magar phaira ka kisa Tripura o. Abro jodi ongkhor yang kai tongra khmun. Tei uisa dol wng koyek din pore ongkhor teisa bo phai kyo nai dini. Aphuru ka, karena bini aswkno abo Tiprasa no bo bukhuk bai tasa ang kebo no joli anso. Kento bini thani ekta bis bis emon khe plan khlai bo. Ha? Bo sai mana je ang Kolkata khar tong ang kai yong manai. Ang Shillong tong tong ano tei Tiprasa kono khaimala ang jesa bo khaite mana ang raja, rajtantro twi phenai Tripura o. Jara tak Tiprasa o, Tiprasa teisa rajtantro no hamdege rajtantro tunai norok ang so obisabe sabgrosto. Norok jesu pa chajayang di, itihas no deny khaimaya. Tini raj poriban karon chwng tini oro political oro situation mo create bound tongo tabuk. Agi raja rok kha sijak hwnkhe borok chukti phuru borok sai mankha ble, sai mankha ble Tripura ni ganatantro wngmani loge loge purnango rajyo rwui borok chukti sai mankha. Purnango rajyo rwui chwngno assembly chini je bo jati bwswk 1941 jonosongkha motabek hinwi borok khai rwkha khe chwng tini bwswk wngkha saima 52 ta seat wngkha. Bai khe 52 ta chwng ekok bai 42 ta, ta thuruksa rok tongmani 14 ta borok thangwi paikha hwnkhe chwng mankha khe chwng 52 ta tongkha tabuk. Hwnkhe tabuk tamo wngkha, tabuk khai beleno kisa khaino separate state, Article 2(3). Article 2(3) sanai rok bo ang norok borok sikito, sikito norok je tini sao Tipra Motha sikito kwbang. Norok bai khe siya, norok no ang sakalo bar bar Songbidan nongno ang phunugwi rohor wano phaidi anaro. Article 3 hin sadi srai srai kok. Within the state newly form khai, formation khaina bagwi Article 3. Article 2 hwnkhe kwtal kuno country, jemon tabuk Nepal, ba Royal Bhutan, phaina hwnkhe Article 2 no khlaio. Aboni proof boro tong. Bwswk tarik khaikha, nok anthan tabuk ang nokno phunugwi pori khna rwmano. Bosogo 1900 jokhon wngkha 74 o, jokhon naki royal family, royal ni tongmani Sikkim, Sikkim phai phuru 1974 o Article 2 no khlaiwi borno, to borno kono logi logono matro 1,62,000 population bong aphuru, bongno 32 ta assembly seat khlai purnango rajyo khai rikha. Karon borok khe sinai jati ba, sijak jati ba. Hingkhe chini le rajtontro o sason khainai wanjwi no, raja rok bo Bangla sanai wanjwi no, bongni sas prosas, culture, tomung, tradition, chamung, numung, kanmung, chumung, jotono chehara, bukung, face, jotono borok chini Tiprasa sosol ba. Production to Tiprasa soloi to sosol. Ekdom ba solkai ang sao. Bini chehara kun Tiprasa bai sosol. Ha? Bo tak Tiprasa no ses khaina bagwi. Bo la 23, bo 17 mas saka, 17 bar 9 mas, 10 mas, 5 mas saka. 2023 last phaini tak tang kha, tak khe bo thesa khainani sai ri phaijak kha. Tamo sai de mano mo bo Kolkata ni wansa buddi ro buddi rijak kha. Bono amtwi khe thwng tongya kha Tiprasa rokni 2026 ni bisi andolon kotor wng thanai. Sai man thang kha hwnkhe ba tabuk bono oro teisa sikur oro wngkha khlaiwi oro tomsa sikari swnam rw kha Tiprasa no omai khe, omai khe thango phaio khe bo tonsinai, amtwi khe bosor por bosor lai tonsinai. Hwnkhe 2027 o khe jokhon tei waisa seat delimitation thangno. A somoi kai 90 tangnai Tripura. A somoi kai no bo wanjwi no wanjwi kwbang kai chini khe bwswk nai, 30 tangnai, bo wngkha 60 tangwi thangsinai. Hwnkhe o je chwng tabuk andolon khaina nai tongmani step no khaina riglak bo. O jonogon Tiprasa, chini Tiprasa butua rok tabuk dolsa tongo. Sikla kobor. Bwsari khe bwsari nai, kok di khe kogwi thanai, product ni khisa di khisa hinai. Rajtontro rok bwtwi khe dophano khlaikha. Ang nong twi toitho bai proman khe rikha. O rajtontro ni karon se chwng tabuk o Tiprasa rok suffering. Kuno pithibini kuno country o mohai rajbongso rok kaisa dophano amtwi khe chukti o chengra khlaima kwrwi. Ebong Kanchan Prabha Devi chukti khaimani pore bo 14 tarik khwnaina date nai swngdi thangwi bongno. Bibhuti thang swngwi de. 14 tarik August 1948 o, 49 o bwswk jaga release khe rikha. 300 borgo mile jaga. Jaga rikha. Ha? 4000 borgo mile, 300 borgo mile. O jaga, bo jaga, jaga area khnana muchung. Area boundary khnana muchung. Jodi sakai sadi, phone khai jano. Map kaisa photo bui rohano. Joto Tripura ni, nini Udaipur awar kotor joto, fertile land kotor kotor, Bishalgarh awar, nini Khowai awar, nini Teliamura awar, nini Omorpur awar, joto awar kotor kotor, nini Kanchanpur wngthun, nini Kailasahar wngthun, Dharmanagar joto awar kotor wngthun. Abo joto ririkha. Wansugwi naidi, a somoi Tripura total population bwswk, rajani jorao 5,13,010 jon. Khwnanardi takhurok bukhurok. Tabuk bwswk wngkha, tabuk bwswk wngkha 42 lokho. Chwng bwswk wngkha, wanjwi rok kha somoyo je jaga 19,000 something tongmani, 20,000 punya tongmani Hindu rok. Tabuk borok khe bwswk wngkha 26 tei 27 lakh. Chwng khai a somoyo 3,18,000, chwng 13 jona tongo, chwng tabuk bwswk jona, takphor chwng 13 lakh, 13 lakh wnglai tongkhu. Onumanik sabo, approximate sabo. O 2021 ni kuno census correct ni record mankha ang saknaimani bo rimaya ble. ST SC ni kun diary bo kwrwi. Government diary tongo athani. Hingkhe abo ang tini kok tang sangkha kai. Political situation oron tabuk present je omong mani aboni ruk tini manmaya. O jemon malaria thampui wari kwlangkha 6 mas swkang resistant power gwnang khai 6 mas swkang war mase 6 mas pore rok phai kwlwi phaio. Resistant power kwrwi khe ba 24 ghonta ni bising phano baksa kwlwio. Hingkhe abo haino Tripura ni o rajtantra ni amal simi no. O Tiprasa hamjakmani ang saka je jaga ro mother tongue no se pogwi thanai borok khai Tiprasa ni raja hwnwi chwng tabuk bono claim khai tongkha ba. Thangla Manipur raja swngla Manipur basa, Manipuri basa maman. Thangwi naila nwng Rajasthan ni jekunu raja. Tei bad baki India o thangwi berai tur khainai phai ta. Dimasa raja bongso tongo, bong basa maman swngnai di. Thangwi swngnai di nwng. Jayantirang raja tongo, to tong boni. Thangwi tei nwng Garo rong bo swngnai di. Thangwi nwng Bru rong bo swngnai di, bongni basa popokha rajbongso rok. Betikrom tamo hwnkhe chini Tripura ni raja, chini Tiprasa no rule khainai rok simi se betikrom. Tamoni bagwi tabuk Roman script sai, tumung raja ni amal simi sason khai phaikha hwnkhe Manipuri rok borok Manipuri ni amal simi khlai phaimani bok tini sana da nangkha ba? Borok agini jotono clear bongni lama phukjak. Chini le raj poribar joto raj sason cholima se agi Dev Nagrik phaidi khna srimo kaham chari khunu kaibadi. Chini raja je agi Hastinapur ni phaikha, tini Rama Mahabharat simi Jojati raja, bumung hoite ja phai yango phaikha, bwtwi phai Horinath oro je Rajmal no je simani ang mili rwnai kha. Obo phaimani karone no borok tamo agi raj poribar o tamo bai puila saro agi Dev Nagrik ke choli hwn sing hilai da. Dev Nagrik okhor, Dev Nagrik ma tamba Hindi. O Central ni India ni borok phai chwng rule khlai phaikha. Sese mecho oro Bangla basa gogota adipotto wngkha, aphuru khe Bangali rokno naharwi 1862 ni simi khai Tripura o Bangla bai khe raj sason cholikha. Aswk si. Aboni bagwi tini ang sao, tini Tripura State Land Party borok tini je samani je raja no Congress hoite chwng twi phaikha, omok twi phaikha. Are bo Tiprasa ni bagwi hini oro ongkhor phaimaya. Thekya biragi se bo. Congress ni phaikhe bo. Sese mese Congress sabhapati rijak khai chalok maliya. Chalok maliya hwnkhe bo tamni saka je aro sak nangjakliya bo. Hwnkhe bo tini o je Patal Koina se NRC bai case khaikhe bo tei stam khaina dorkar tongma aro bo. Mane bo ang mankhani bo jekha leader Tiprasa leader wngna bagwi no phunukna naima se. A phunukna naimani result no tabuk muting tongo. Bo phai tak wngkha Tiprasa tei bo trouble tei bulai tei bo tolai tei bo se tabuk wngnai. Tabuk TSP. Baksa baksa leader rok Tipra Motha tongnai rok je jaga itihas bo saimaya, je jaga kuno kwrwi MDC, hom DC wnglai tonglaikha, nang nuya kok salai satri, na itihas saimano, na ki saimano raja raja hwnwi, o raja ni kebo kebo RCB bai je borok rok MDC wngnani bokni jogota kwrwi MDC wngwi mankha, je borok rok MLA wngnani jogota kwrwi MLA wng mankha, hwnkhe borok tabuk je mansak nang nungya, ankura kok salai satri, mane raja sara o Tripura o hatek raja ni ha hwnso, sabo saka raja ni ha hwnwi, Hari Singh, Hari Singh bwswk Hindu tongmani Jammu o, bwswk tongmani itihas poridi. Tini somogro Kashmir, tai nini Ladakh rok tribal, Kashmir Musulman majority. Hari Singh bo raja khlai, raja khainani kunu bepar ya. Ga chini Tripura o le emon ekta khai khlai rikha, je o Tripura royal family rok. Hwnkhe tabuk last ang sana muchungo omo tini Dosra ni phaibar samai ang onek khnai phema chera phangsa niji bason di ma phaikhe ba. CPM Dosra Deb song se refugee purno bason chai hini dabi khai samani kunu toitho boi kwrwi. Abo jara sai tano rok jodi no mo boi tongo hari phaitun. Aro dabi khainai rok Nipen Chakraborty song se khai phaio. Kolkata ni wanjwi khlai se Pramod Das Gupta song rok se khlaio. Aro nini ko song rok se khlaio. O je nini Komol Sorno Komol tabuk jewellers mane a Sorno Komol Chotro Hari Ganga Bosak song rok aborok se khlaio. Nini a Tripura tei Jitendra Chandra Pal song rok se khlaio. A je ko refugee punarbasan committee o kono din Dosra Deb bumung nuglak, kono din Sudino bumung nuglak, kono din ko Birchandra Debbarma bumung nuglak. Ang onek boi toitho rukno naikha. Kaje kaje no borok refugee punarbasan ni aro unnayan committee o borok tamo oro hani bwsarang bori tongnai ba. Proyojon bo kwrwi. Abo Kolkata ni buddhijibi sab phaikha tamo sai kanthang bung bamang tongo. Borok sai norok tamo tiko pulakha pulakha tongnai norok committee khaidi, committee khe pal khai dabi khaidi. Abo hai singnang nana ya khe norok bai khe oro gonai. Dono karono nahai tokha Nipen Chakraborty ni rohorkha advance no bo phaikha bokhorok chakha. Dosra Deb chabi maliya. Kwthwi wngkha, lama koroi ma thangkha. Aboni bagwi ang tini sable, tini jara Communist Gana Mukti Parishad khainai norok repent de revise ni norok bo. Boi bo revise wngo, borok bo repent wngwi mano, revive wngwi mano, poriborton wngwi mano, somaj poriborton wngwi mano. Abo ang koinai, tini je omo hai khe chini o Tripura hao, je omo hai khe aswk osthirota wng tongmani main tini kwtal, mo hotat kwtal ya. Mo onek kwcham. 200-250 bosorni mo wngkha wngjak je o raja rok chini o proja rokni bagwi kunu kaisa merger agreement o kaham kwrwi, kunu safeguard khaijak kwrwi. Rajani 1941 o Songbidan boi sima bo. Aro kono oro ST ba nagorikotani kok bo kwrwi. Kebo kebo sai tongkha khe bini thato anthan tongo abo challenge. I do challenge. Ang tabuk phunuk rohormano. Tripura state wngkha princely state ni constitution hinwi swijak. 63 ta article. Anthan joto boi tongo. Abo ang khajang takhuk bukhukrok. Tabuk chini movement khainani hinwi chwng sai tongkha. Tabuk tini nugo bo tamo saka, "Jab tak jinda ho tab tak Tiprasa ke liye ladke jayega." Kolkata jaga phalwi phaigra situna oro ADC bisingo nok tong phaigra thun. Aphuru norok bisas chadi. Aphuru ang bo bontaisa ang Pradyut Maharaj nang khulumui nai. Kintu bini bahai phat phairo mokkari khlai khlai Tiprasa thoke thokwi obo khlai khlaiwi uskani saka saka kok kaham sao, uskani rirwi Tiprasa Tiprasa bwtharnai bono ang je naimani bo tei koi bosok Tiprasa Tiprasa talai rinai. Ang nugwi tongkha bo. Bini je tomung chamungo bo rajtantro bo tubuna bagwi khlaina bagwi tanana nainai. Kintu bo hwnwi Ishwar bono khoma khlainai. Ha? Bo sori henya thwikhe sabono raj kor phainai, raj oro OBC khai phainai. O bini bibini bwsala. Election phuru nok twi phikna bro kophuru. Kamalpuro jokhon by election phuru tubui phikna ble. Bukumui. Bo kokborok maya, bibi bo kokborok maya, a bwslan tubui mosoi wngnai cycle phaiya de ba, nong raja wngnai. Ba first class. Omo khaino raja khlailai tongdi norok. Ang laptio kwrwi takhurok bukhurok. Ano sajak kha sajak di, norok khuk thibi phano ang kochogwi thangdo tabe I'm with God. Ang kiriya kubui kokno sanai. O dophano jotino phiyokna kai chini ha chini rule. Bidhan Sabha seat 1941 ni jonosongkha anusare Bidhan Sabha seat masi marnai. Abono jotino twi dabi khlai kai. Tini Pradyut Kishore obo twi bo declare thunla. Declare thun. 1941 ni population, aphuru 5 lokho 13 hajar 10 jon population chini ST musu 5 percentage go, ST 62 percent ka 62 percent assembly seat no sri hini bo dabi khai tongla. Ang aphuru Harijan Debbarma kok thai saglak, not against Pradyut, not against kono Tiprasa. Ang aphuru I shall more happy. Phiya ba ang nugwi tongkha oro o. Chwng kosokno kwman nai tongkha. Obono hoito sebna bagwi ang tini sai tong. Man personal interest ya. Nongkha Tiprasa interest sai tong. Khajan takhuk bukhurok. Hus wngdi. Tini bo oro jesa phano wngwi tong phaikha. TSP Tripura State Land Public kangnai. Teibo kangnai bwskango. Within this one no ang sao tei kaisa, tei kaisa onek kisu dol kakai thangano, nosto wng thangano. Tamni hwnkhe o Tipra Motha o sringkhola kwrwi. Ang agini sai mankha oro o. Oro bini mon gora. Bo rajtantro kayam khainani masa oro o. Bini je boni kokno phiroknai borok wngkha bo abo hai khe jekhai phano abo yakung tola kaphigwi tongwi jekhai phano borok ma kutungnai jatno. Abono hwno subdued khlai hwno. Subdued down through den. Phaio borok. Borok that he is not giving any honor, dignity. Bini kunu wngkha se kwrwi. Asole bono ang bo sa bo bwswk buini boyos wngkha bo Tiprasa kun khaiya. Chwng bo 80 son rogo chwng danga o hapjagwi chwng basma jela ma hapaikha thangwi nai record o tong. Swngwi nai thangwi. TSF khlai hwnwi chwng aphuru. A somoi Pradyut thwi song khna 80 son danga o. Aboni bai khajan takhuk bukhurok ang no bektigoto samaya. Bo khainai kubui lama twi kharitun. Omo hai Greater Tipraland hinwi awas tubui, taisa constitutional solution, interlocutor, taisa 20,000 chakri, ei somosto dobak dibik chuwak nwngjak chuwak kephek sima hai, abai bokhorok hamtaiya, lunatic borok hai, jeta thangwi chikitsa kaham khlaijak tong nangkha khai, Singapore khlaijaka, China khlaijaka, America rok kaham kaham khe khlaijak tong, bini omo hai dobak dibik dophano thokogwi, bo sakai joto ni yes mene tongnai rok tini YTF, norok women khlai jara khapung tongnai norok ani sotro masa ba kwrwi, norok ani joto takhuk bukhuk se, kento norok huske wansuk naila, Norok joto kwrak wngkha khe bono tini aswk bwsai tongmano. Nwng o dophano hamkhe Kolkata nok phali. Kolkata nok phali asa bo tini o dophano be kwrak khaimiya. Boni Kolkata se bebak. Bor soi sompoti. Aroni wanjwi buddhijibi besi phaio. Tabuk bo tamo no o Tiprasa Greater Tipraland hinwi jakha tei 3-4 bosor 24, 25, 26 tei 3 bosor tongsilo aphuru movement khaina pon sujuri klai kha. Tabuk chwng ongkhor nangkhe boni phiri rwnai. Amtwi khlai rwnai. Hwnkhe amtwi khe 3 bosor thang kaisa se masa kai 90 ta ang sajak kai nwng aphuru 30 kai tong de haino hai. Abo se mangla ang so 30 se mangla population ratio ka aphuru lekha pinai kai chwng aphuru rogo chwng ya khe 20-18 rok phasingna tongo. Tamni bagwi khe chini jonosongkha komi thangkha bongto Bangla ha prochur phai tong le. Oboro hisab khlai di. Nini fundamental right hima se saimiya, ain se saimiya, Tripura itihas saimiya, raja ni simi ang raja ni bwsla ni achai kan se sai tong phaio. Bo bo Tiprasa no mwthangnani bo puila second bo Tiprasa anchalik party phaikha hwnkhe langcha jak last o kok sana muchungo. Soisa anchalik party dophani bagwi thwikhe thwitoni langcha chengta khe thanai rok o cherai rok tini bwkha nosto khlainai ba tini swbainai IPFT ni andolon swbainai sabba. Jeta CPM dirgo bosono dongso khlai je swbai wngkha manai Tipra Motha aga IPFT rokno, IPFT no nosto khaina bagwi si Pradyut obo hai kok bosro phaisma khlaio ani mokolo khai. Ani angle o kabo thik, bo aboni jawab rithun ano. Bo tini omo hai khe khlaiwi bo somoyo IPFT no bo upodesh rwui raja wngwi bo joto jotono nan ringwi Gonomukti Porishod leader no ringwi Adivasi Congress leader ni wngwi, Jonojati leader ni wngwi bo tini raja ni sonman manwi jotono ringwi, bahai khe chini dophani o problem no solve wngnai bo abo hai khe bini naharmung kwrwi. Bini mon gora kharwi o proja hinwi bono yes man tonwi kha. Jara bini logi tongnai rok aro masa bono political ni a usiya rok mang twi tonwi kha. Even chini borom gwnang Bijoy Uncle no bo ang observation khaina kha. Bo bura wng thangwi saimaya bini moti brom dan thaka saimaliya. Bo tabuk tamo wngwi kok bo saliya. Kunu saimaliya. Sida yang khe bongni je Tipra Motha Party ni registration khainani president khe beleno sabo. Ar khe Runel Debbarma bo khailo tabuk bo soi tongo president Tipra Motha Party. Abo tamo wngkha bo saimaya bobo bura wngwi moti brom dan kha saimaliya. Jodi no abo hai samano bo sajak ano khoma khe ang bono sonman khlaio. Kintu omo hai khe silent tongmani bo o samani kaisa Mahatma Gandhi sama tongla je pap no grina khlai di, papi no ta khlai di. Phiya ba je pap no asroi ri tongnai rok, pap khlai tongma nugui tongo saya tongnai rok, bo papi bi siar baksa se. Sinners, abo hai. Belai hambai jotono khulumkha. Norok kaham wngtong hai wngtong ang ani satai ang depression achai kha saitanai until unless I have to speak truly. Tabuk se ongkhor hanai chini attend makha, tabuk khe bo sai tongbai kha tamo hinwi thwiyasa ang depression khai thanai. Nwng Tiprasa bai khai miya. Nwng jokhon oboni last uttor ang sao. Nwng jokhon Tiprasa thansa wngwi jokhon general seat o sudu chwng ticket wngolai sinai hinwi ma se nwng tamo khlai kha. Nwng aphuru wansa rokno Citizenship Federation khaui nini Tapos de songno nwng o korokno kwbangma wanjwi tamo mojudam todorno twi nwng beli se seat rwi nwng rwma tam phunukha. Abo da Tiprasa thansa aro thansa ni unity naima abo da. Abo sangkari rom policy. Ebo nwng teibo sama tong ang teibo jora kwrwi bai slot saono. Ang mobile phone rok sak khlai khna rwma salsa. Nwng sabo bolong borok rok se wansano bwtha ang bwthaya. Chini ani mama bo masa bar khlaiya. Ang bo khlaiya rong sa tong tong. Tar mane hwnkhe nini atwi dual mind. Kok English dual mind hwno. Nini ata yakung dui nuka para tadi. Srai srai nwng Tiprasa ang saka Kolkata ni phalwi phaisidi nwng ADC o nini rang bai tang phaidi Rajbari. Aphuru ka nono hwnai yes. Bo chini bagwi phaikha. Aswkno jotono khulumkha, hambai.